ia maro por soi fuero sunga tawai ia fa pe foi tato litio Samoa ia ai fa fonga ta po ia se tato tu fi o le ni ro langi o me ta po krame mai la vai mo te ke si mo iti ta po inga ta ba mana tina ma tu e me sui filo finga no sto fiele tu ia fatalo fatuai ni ta o fo i ere lo como le anga leo le tu au ia mai foi ta po krame te no ma seniente va lo fa te tele lo fionga mo le fa no fo el time molta por klama nei fo ta fo ala ta mata pe ya te lo este mo te sanga ta tu nei na ta fe fo le banga le fa mana tu la to fo nei e so tu la fo no to no New Zealand ale fia malanga I Samoa e ye awala to na fa ia fa mo le e pe fa fa ni no le tu langa lo fionga mata After tawai le mita uta wolea ona o ye misi o fafita uli nai tangata wo umon tuli fa salanga mtulanga fa pena ia ai o tulu maleva le I fatananga I to malanga I Samoa wa tulanga fa pea mesila vai la tu sen New Zealand o stanga Samoa I sen New Zealand a sa fe ngai ma tulang hui fa so tula fo wo ara on tuli fa salang ole ora ma sa ni ata vai pe on fa se sila tu po karam e a mai la ne ta sanga on fa ole I Samoa le officio fe malanga ina Samoa ile la rovi vai ngare officio parmia ia ona mai fa tanga ma tele au ta sanga fa tanga mai asi vanga na ni mata ko I mo le pui o saunga le mo se tato tu a me se la vol tu blanca le I so tu la fongo fenga I ma mo me o para o pasaina tu blanca fa pena ia e va tu mari potia o me la ta o ile o aku le ofisa ia fa makala ku ia ri poki mo kulanga supporting documents ia nga veri sa mo ke le karia le o aku sia ai ngai sa mo te tari mai ta vai ole tu langa la le ia le o aku le ofisa ia ona fa ye le ta sanga mo tu langa fa pena ave sa mo ia ma tu ina po I tu langa o li poti o le tu langa fa pena mai se tu silango lango mai pai fi au mo tu langa fa pena ia ona panga so ile o ta sanga I Samoa ia le ko mare va le fa le ko ia ngau de pa se mo tu langa fa pena le la I au mo wale va no ta sanga I Samoa mo le tanga ina mai o malanga lo fa tai mo le atenu ile fa fo mal tai a ole mai a fo le por la matu le telefoni ana fa ko suna mo na office mala wi fo yai fa man la mo teno ne vanga ia e la vai fo le taimi ona po taro taimi lungo ta to po kala me ata tana no I fa nga malanga I Samoa te lo le la to telefoni se fa malanga mo le ta to tasil masino uni pa nga for your exemption stamps ma si ba nga fo le fo te fa na to la to fa mo le io ma sia ni vai tau te le au se tato tu fia si sa mo le nga te tuto tasi ia au tutuangia fale ai mai le tau to naru tu solau ile fa ingal ku solau sa mo ia o fa nga e rule I Samoa ia me se na e malanga le one way ticket au tu solau New Zealand la ma se si tu esta one ile exception stamp Kira honga exception stamp in tatal no so ita vai ia me se ku solau New Zealand hu ile o vai ku kula fongo ia e o ngolo ma singa le tali le mare vale pe mi saungi ko I malanga I Samoa ai exemption stamp le ia era le tu sauno ina la en faiana e malanga I lo ku solaunga e uia na o to no masino expire le o mole nga ai meta o e faianga e malanga one way ai mautino ia e koe foi mai fa foi o tu solau ni sile ai mole no masina na e no ku solau so ka o ke vera exemption stamp o isi ata vai o mai
e kai kusale exemption stamp le kau ia marisi le foi kusolo Samoa awa kusolo Samoa ki sa lo ko alo walu ia e foi mai e sa lo kusolo New Zealand ulanga va pena o New Zealand foi la Samoa lo kusolo New Zealand ia ele foi un kafio o Samoa pe foi we la lo i fole ono masina ona expire lo kusolo New Zealand e ma fai e anga e sa wai wari ki fu i mai ro ko singe New Zealand so ile fa fu ni ta vai so e anga fai lo fifilingo o le fai o lo kusolo Samoa ia po le fai o lo exemption stamp ta vai la to foi e malanga i New Zealand la to passport i New Zealand po Australia po ala fai ana stamp i le exemption stamp Samoa pe mana o stamp o Samoa le ko foi ma io fai o exemption stamp foi i Samoa okay so se passport Samoa ia e ni la exemption stamp kan fai nga e one way ia ma e o fu ai se to foi mai ai ni so con car pa se ko ngi return o ku o fe nga mai si fa o ma e fa o ko i ma tanga mai nga ia ngo ko su ye dia a lo le one way ia pingu ia nga mo tu lo le so foi mai ia ko ngi nga se foi mai okay alo faftai e sta si mai ngana e so no fo e tapo kala mo mai o liaison officer ia mo te lombo le banga le o tatu nga malo la tulu le mai nga le fa bai tai ni fo i o le safa mo tu South Island alo ma o le wa mo fo le no o liaison officer nei North Island ia sa o le rita vai e pia un ka kalongo ai le fata o ina ka ko maro anche se la vale pui o mo sa ko le mo ngai ko malo marang mai nga wenga fa mai taimi ia le la sa nga le kasi le liaison officer ia sai la ro South Island sa nga va ia mai la ka ko nga wenga fa mai taimi lunga nei no Island la ro Hastings ba nei pia mare kulangi nga ma ngi ia no Island le la wo ko to fia mai le maro sa le ko mo mai va so nei fa mo kula Hastings o ngol fa mo a le maro tawai ina ia pea se isi al ka ko maro e o yo le va ia ko ka ko trade commissioner ia fa la ve no fo ia ngi o kilang ari su yo le maro i da lo i me lo ye i company ma fa to ngaro pa finga do ngai o ka kanga ia la fai go fie fo i ma le so ta inga mo ku ka mi mo era ku le si singam tu ranga va pena mani fa fita o tu le pai ala wo ye ko mo ka ka ia ti un tu fie ma ia se ta si fo yo la nga lu tu ranga le fa mo ku Hastings se va ia ka ko nga lu nga fa vai tem ia o le a fa fai go fie ko yo a fa fika o le ku le mai o ania tu nga lu nga le va o le o ka ko nga kama ma company ro pa fai nga ro ngai ka ma fa toang ia la fai go fio la ia so ta ima ma si le uranga fa le ya ti ia ma si le malu pu yo ngai o ka ko kan ko lo maranga mai ta wa alo fa tai ia o lo ta fa mana tu pe ele matelava le ta o langa fo el ta po kala me le atu no tele yo ta tu o lo i o lo mai Samoa si elo fai hane fa tau e maso kako kalo po ko ska ko kalo mai Samoa mo le sa kinga tava i o ye ia kako container ro sa mai Samoa ia ai mai sia ni weekend mani sa patura so papito mo na tina ia ma ia tau sa me kalo mai Samoa mala sko ngai ia o le la fata wina i kako ofisa tu mangeli ora foi nai foi ngai na ia mai ia o le fata wina i karoro ko ia mo le baru ko se tatu tu taro to ai ia tatu famana kinera ele ia ko sabia kurkinga o karo mai sa mo ia le ala io puse karo a mai longo mo ai no mai sa mo io na go tu ta pokora me ia o sa ta o mo o se tatu tu mai se la vola foi fa to anga
ia pata wina ta tolo toa I mangele le stona nei ia fio mai tala mai ao wa kuse talo wale a sautina ta vai mana ia le manole wata tala no fa I fo ta pakala mena sautina ia ona wo fionga la bo siol ta to malo ia o se mo se family ang foi ia bona itina le tunu ona fa fa fo mal ta pakala mena ta fa mo mone kasi nei asuta ua di ana I tatu kalena I ngatele maro o e kalesia e misiste tatu tunu I le fata ua ina leo o le aso fasino I o nai o tatu tina matutu o le au sinsina ia o tatu tina fo I o tatu te tōrua tawai o le mele le ea o masui o le tatu maro ia o le mole toi lo faanga famurianga ya sa rai o tatu tina marava sa monei ia po fera ko mo be tatu po krame ia ia lo fongie le tua ia mo tu rui pelo tu soifua ia me se lo tu wara wina mo tu tiute o tu lava lo po tu to no ainga ia lo fongie le tua ia whamanuia I lo tō waso fia, lea so whamana tuina. Ia o la sa tina, ia ma ia teleni si aso, tātou te au lia pēa, tātou te mafutai pēle nei na rangi. Ia, whapena fui tātou o tei tō lua o whanau, ia, pai re se mea lo pomo tina. Ia, o le staro lava ia tawai, ia lo whangia le tua le whamoe, ia mo pēa e nai tina, se aso fia. Ia ma sanga turui soifua ia me se de vara wina mora tu titi tono ainga o nu ia me se foi o e karesia ma tato maro ia ma me tere rua sa mana tuina motina mo sa mo ma lo fa te tele lo fenga consula ma lo sa no fo de nei tai alpha te fo mo fa amnia fa to mo nai tina a mo na tino ule mai mo mal fa fo mai so se mata upula ba me no mi ele so sana de fa consula mo no ofisa o telefoni toru tasi lua toru tasi lua a alala se vaenga e se atu au kina po fa foto o kilani fa nga mana code number o iba toru tasi lua fa te tele lo fenga afmata ma ia fo ile ne yaso ia whaftai tawai awa no masani o mo pe tato ofisa ma tato pokarame ia manuia poi le aro atu I ngā ruenga o le ni aso e maisere whenga I tato tunu e au mutiute ia poi rau te roi poi le aso mo mua aso I poi ia